Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». АллахӀа субхьанаху ва таӀала цхьана лайна дика дан лиъчи, АллахӀ Дала динехь кхетам ло цунна. Дала цунна дин Ӏамадо, иза Ӏилма ло боху маьӀна ду цунна. Иштта аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة». Баккъалла Ӏилма лохуш некъа ваьлла волуш волу стагга, цунна АллахӀа Ӏазза ва Джалла ялсамане боьду некъ атта бийр бу аьлла. Иштта аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: цу Ӏилма Ӏамош волчу стага деш долу хӀума цунна дозалла билгалдоккхуш, боху Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله عز وجل وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في حجرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير». АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Цо а, маликаш а, сигаланахь, латтанахь долчу охӀлано а, ур-атталла шен бен чохь долуш долу зингато а, хи чохь болу чӀарано а, нахана диканиг хьоьхуш волчу стагана доӀа ма до аьлла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьаставо иза, тӀаккха маликаш доӀа до цунна: «Я АллахӀ, гечде, къинхетам бе», – бохуш. Иштта Ӏилма Ӏамадар Делан некъахь деш долчу гӀазотах цхьа дакъа ду иза. ТӀаккха хьадисехь ма-дарра: «من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع», аьлла. Ӏилма Ӏамош араваьлла волуш волу стаг, иза АллахӀан новкъахь ву хьуна юхаверзалц аьлла. ТӀаккха Ӏилман дозалла дуккха а ду, церах кхин цхьаъ ду, стаг дӀакхелхича, Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, адам кхелхича, Адам тӀаьхье кхелхича, цуьнан Ӏамал дӀахедаш ю кхо хӀума диссалц: лелаш долу сагӀий, أو علم ينتفع به. ТӀаккха я шех пайда оьцуш долу Ӏилмий, я тӀаккха кхоалгӀаниг цунна доӀа деш долу цуьнан берий. ТӀаккха Ӏилма ахь буха дитина долуш долу Ӏилма, хьо дуьнен чуьра дӀаваьлчий а, наха цунах пайда мел оьцу, хьуна ял хир ю цунах. Ткъа Ӏилман дозаллаш дуккха а ду. والحمد لله رب العالمين.